Yawqha navluf dawqshawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqshar dui bymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq mawf jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef zadaef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef zadaef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Kanpawq jawr-eu khawf ni-eu dawqcawq puq ma de. Iqnan Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya-eu mae laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, ghaq yur-awr nae ghaq bimawf nya arlawq. แม้คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ เพื่อ Kalizaq khawf daef-ir nya mae. Miqyaer-euq cawq khawf daef-ir nya mae. Kalizaq khawf mrlaeq nya laer aer garkawv tafler-awr nae, heu-aq bi mrlaeq-eu laer maqngeur de. Aerkhawf, Aqbyaqhaq mrlaeq-eu gar haw-awr nae, Aqbyaqhaq tsawrhuiq tsawrma khawf daef-ir nya ma-iq, aqduimaf deuq ngar dzaeq, yayanr-aq maqyanr nar, daef-ir nya laer gawr nae dzawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq 13-anr aertaq-euq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-euq deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bawka maerlar taef-a. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-euq deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bawka maerlar taef-a. Teumirnae jawrnan ngae nan, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awr nae, uqduq tanqnymr ir-eu heu-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer dawq maeq naeqlaf mae arlawq. Iqnan khawf, Ardanqbae sanqbof lafkhoer nae arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr gar yawbae pav deuvma 1 nae 11 keuvni-aq, mirnmr maqbala bae garkawv arlawq, nar nyiq pav tiq pav nga lar mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv. Ardanqbae deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu nar, Aqbyaqhaq hawr Lortav dovlar-awr nae, nar tiq yamq lar ngae-aq, deuvma 13-anr Aqbyaqhaq hawr Lortav yakhawf mae. Deuvma 14-anr nar Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-eu mae arlawq. Deuvma 15-anr nar, shiq-eu dawqma sarjax dzaq garkawv mae. Nar deuvma 16 nar Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv arlawq, Aqbyaqhaq teupov khawf tiqpov mae laeq-ir-euq arlawq. Khoerjeq Aqbyaqhaq maqnyir sheuq-awr nae zawqjir lafkhoer nymrkhanq lafkhoer garkawv ghawqmyani dovlar. Deuvma 17-anr hawkhof maeqdzaq yif-eu garkawv arlawq. Nar deuvma 18-anr nar, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq aqjox pyeuf-eu la laer. Deuvma 19-anr nar, Lortav mirtsaq-euq cawq nga laer mawrlar arlawq. Teugar nae dzawgeuf ma. Nar iqnan, Ardanqbae sanqbof deuvma 20 nga lar mar-iq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer garkawv tafler nae, aqjeq garkawv laer iqnan. Iqnan, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-eu garkawv arciv hawkhof-ir ma arlawq. สหายของพระเจ้าอับราฮัมเป็นยังไง Aqyawf Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-eu jeq tiq aqjeq laer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shaqdaef shaqdar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae cawq-awr Miqyaer-euq dawqtawv siqnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu mae. Aer-eu-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq nga, Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Nar, Miqyaer-euq cawq-anr garkawv dzawgeuf-eu taf nar, mirtsaq-euq cawq garkawv hawlar-euq ma. Mirtsaq-euq cawq garkawv Lortav nar, aqyawf-euq daefzir nae dzawgeuf-eu aqjeq laer tiv jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr-eu mae. Sordoq-anr, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawrluf le nar, nawq-anr murjur jurlar-eu jeq jav gar. Nyiq jeq tiqjeq lawr, jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer, jaqmyawf myawf-eu, maqtsaf par ghae jeq tsaf, maqmr par ghae jeq mr-eu, maqshawr-eu lafkhoer yawjawf, yawdoer lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq nae jawrtaf le laf. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gharduq dawqdzawr mr-eu baoq maqnga. Arlawq, Kalizaq ma laer aer ngae tiqjawr aqcawq sanqtiq tiv-a, sarkir kamq naeq ngae, aqcawq maqnarhaq nanr-a laer Miqyaer-euq zaqma laer aer-eu, Kalizaq ma laer aer-eu, aqcawq khar dzaq jeq dzaq, aqcawq khar daef daef-eu lof daef, aqcawq khar mr-eu lof mr-eu, oeq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu dzawqdaef shaqdar maqnga. Miqyaer aqjeq laer aer-a nar siqnya siqnya gar nae, aerkhawf mrcaw khoer shaqdaef shaqdar maqnga arlawq. Ngaq jeq tiqjeq, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. De, Lortav mirtsaq-euq cawq pyeuf-eu mirnae, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Arlawq, aqyawf kharjav-eu jeq yamyuv jir-awr nae, aqyawf miqzaq khawf saqdeuq khawrzeur pyeuf-ir, aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq ghov nae zaq jawrle-euq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr puq-awr mur-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar, mawrbav tsawrjeuq hawr-eu aqmov tsawrjeuq arlawq. Teumirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq, Lortav mirtsaq-euq cawq garkawv tafler-awr nae, heujawr-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae aer jeq. Kalizaq khawf laeq-ir nya mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq khawf le-ir nya. Teumirnae yajanr-eu mae. Aqma aqda deuq khawf le-ir nya mae laf? Le-ir nya mae. Teulof mar-iq, aqma aqda deuq khawf le-ir nya mar-iq, zaqdeuq khawf ya yanr dzaeq nya arlawq. Teumirnae iqnan, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf le-ir nya mae laer aer gar tafler-awr nae Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq anqzaq-eu laer ghae-eu nyiq pov tiqpov, ngar garkawv-eu kawv-anr uqdzan lawr, Aqbyaqhaq laeqpov guq laer yarkur paq nga laer noeq-eu. Yawbae khawf mrlaeq-awr nae heupov khawf par mrlaeq-eu mirnae-awr. Teumirnae, aqgar Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 aertaq, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerkhof mae. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq aernar, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq hawdoer luf-eu mae, jadoer luf-eu mae. Miqyaer-euq zaq khawf, Kalizaq khawf, khoerdeuv daef nga. Kalizaq ma laer aerkhawf, aqcawq kharngeur lof-aer ngeur nga, aqcawq khar pyeuf lof pyeuf nga-iq laer. Khoerjeq maqha daqma Kanti laer kur-eu ghaq aqyawf ถือว่าเป็นบิดาของอินเดีย arlawq. India mirkhanq-eu aqda laer sawr nga. Aqyawf sanqbof dzaw ngae ba Aqgriq mirkhanq-anr dzaw-ir-a. Khoergar dzaw-ir ngae, aqyawf Kalizaq garkawv khawf dzaw-awr nae yaerbof khawf yagui, Yeqsur garkawv khawf zawr siqnya-eu jeq ghaq nga. Nar aqyawf aqjeq laer aer-a laer aernar, aqyawf aer-eu, Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Aerkhawf, Kalizaq teudeuq-aq, tiqlaf-aq yaerbof Jarlif baf-awr, tiqlaf-aq jirbaq ciq-awr nae, jirbaq mardzaq ciq-awr nae can-eu mirnae, byaeqlar paq-aer ghae gar nya. Maqha daqma Kanti de. Kalizaq deuq aqyawf-anr daefmaeq daefmawr naeq law nmr-a. Aqyawf Kalizaq geuflar law nmr-a. India mirkhanq teu-aq, ghawqmyani Kalizaq geuflar taef-a laer iqnan keuvni ghawqmya ghaq ghawqjawr jawr laer-a, ghawqjawr jawr. Kalizaq khoerdeuq maqha daqma Kanti heughaq sanqtiq tiqpaq-aer tov-aer jov daef. Teumirnae, nawr aqgeu gar jawr-ir maqkaq, aqgeu gar jawr maqkaq, nawr Kalizaq ma laer nar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer yawshaef ja-eu tsirkhmq pyeufluf ma laq? Saqtsaq tav-eu saqdeuq pyeufluf ma laq? Maqngeur nar, aqcawq sanqtiq tiqduq, aqcawq oe-aer doerduq pyeufle nar. Haeqgar nymq-mr Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 tiqkawv lof tiqpov geuf ma tiq nyiq smr. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 12-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma de. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 12-anr keuvni Aqbyaqhaq mrlaeq pov, tiqpov par mrlaeq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae gui ka ghae ma. Khoerngae, Aqbyaqhaq khoergar nae Neqger mirtsaq paw garma dov-ir-awr, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Shurlav meuq yawkaq-anr jawr-ir-awr, Geqlar meuq-anr tiqkhaeq jawr-ir-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aer-euq mae. Khoermirnae, Geqlar-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev Saqlar-anr aqyawf-euq jawr-eu gar bisheuq laf-ir-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw yufmav mav-eu lafkhoer, Miqyaer Aqbirmaqlaev-anr jawr-eu gar oe-awr aernaeq-eu, Nawr nawq nae sheuqlaf-euq zaqmiq aqbur teughaq-euq baqdanae yashir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq aqcawq-euq miqzaq mae. Khoerngae keuvni, Aqbirmaqlaev Saqlar-euq dawqpae maqle pae-a siq. Aqyawf heulof-aer aer-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, tsaq-awr dawr-eu tsawrjeuq khawf nawr saef-eu laer ghae-eu le lor. Teumirnae, Aqbyaqhaq nar, sanqpaq nar aqyawf khar noeq khar dov-eu mrnya nga. Miqyaer maqsiq nya-eu mirnae, zaqmiq aqbur zaqguq nar, aqyawf-euq miqzaq bipyeuf larni cu taq lar nya nga arlawq. Nar teumirnae, aerkhawf Miqyaer iqbax heu maqbi mrni oe-awr nae, lavnaq-awr nae, arlawq, Aqbirmaqlaev-anr maqbi mr banq-a. Teumirnae Aqbirmaqlaev paraer-eu, aqyawf ngaq-anr, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aernaeq laf-eu maqngeur-a laf. Zaqmiq aqbur ghaq khawf aer-eu, aqyawf-aq ngaq-euq ardmrma laer aer-eu mae. Ngar nuima dawrcoeni ghae-awr, aqlaf shawrjaevni ghae-eu lafkhoer heulof-aer mr-euq ma. Yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nuima dawrcoeni ghae-awr teulof-aer mr-euq mae laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr iqbax maqya mr paq-aer, nawr aqyawf-anr maqbi toeqciv ni, ngar nawq-anr gheu naq le-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr nawr tsawrhaq khoerghaq-euq miqzaq sheuqkhof ha ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae. Nawr yawdaef yadaef ni, aqyawf nawq-euq gharduq guiqlanq shar naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqsheuq khof naeq nar, nawr hawr-eu nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf aqdir yashir jir taef-a. Siqnya. Teumirnae, Aqbirmaqlaev ngar maqsiq nya mr le laer aernar, Miqyaer aernaeq-euq mae. Nawr maqsiq nya mr mirnae, nawr iqbax maqbi mr pyeuf maqbi mr byan ni, ngar nawq-anr iqbax maqbi mr ni lavtsoeq le-eu ma. Iqnan, nawr Miqyaer-euq dawq heudawq yagaq-awr nae, nawr iqbax mr-eu laer noeqnoeq-eu jawr-eu teu, iqbax taqmr laer Miqyaer nawq-anr lavtsoeq-eu jeq khawf pyeuf nya-eu baw. Nawr iqbax mr-eu laer ghae-eu khoer iqbax maqmr ni Miqyaer nae bi lavtsoeq-awr nae, iqbax maqmr ni nar, iqbax taqpar mr lawq. Aqgeu jeq yawlaeq jeq noeq-eu, yawlaeq jeq mr-eu laer ghae teu, aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer aqdui-anr iqbax maqbi mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, mrkeuv nar mrbyan-euq nar, cawv-ir-eu jeq cantae le-eu mirnae, heu-aq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr guiqlanq saflar paw geur deuv deuv luf nar, Miqyaer-euq tsawrhaq nae ngaeqcawq-awr guiqlanq bi sharcawq, Miqyaer-euq dawq-anr nae ghaq yur-awq. Deuvzaq yaef-aer nae, khoermirnae, Aqbirmaqlaev uqshawq yawnaf-aer tur-awr, aqyawf-euq kuirlaf yawqghaq navluf-anr kurlaf-awr, aqyawfmaf gaq-eu gar garkawv khoerdeuq janaeq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer guv-ir-euq mae. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Ngar hawr-eu ngar uvlanr-eu mirkhanq-eu khoertav ardzaeq-aer huiq-eu iqbax keuvle paq-aer, ngaq nae nawq-anr iqbax mrnaeq-eu aqjeq jav-eu la? Nawr ngaq-anr mrnaeq laf paq-aer maqghae-eu jeq mrnaeq laf-eu beu. Khoerngae, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Nawr aqjox-aer noeq-awr nae heulof-aer mr-eu le? Khoerngae, Aqbyaqhaq aernaeq-eu, Jawrduq heu tsanr-anr Miqyaer-anr guv-eu jeq maqjav-eu mirnae, ngaq-euq miqzaq-euq baqdanae ngaq-anr saeflar-eu paq laer ngar noeq-eu ma. Hae, Aqbyaqhaq guv-eu mirnae arlawq, dzeurlaf ngae Miqyaer Aqbyaqhaq aernaeq-a, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq-eu gharduq daeqdaq duq pyeuf ma. Ngar nawq-anr bijeuq bi ov le ma. Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf taqguv, aqyawf-anr hawpir naeq ma laer aer-eu khoer ngaer-awr nae, guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu le laer aer nga. Aqyawf noeq-eu mirnae, ngar noeq-eu ma. Yawqha-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, yawqha-euq nuinoeq navmaqtser Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr taqleur, Miqyaer-euq dawq-anr nae taqdzeq-ir. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq sarjax zif-awr nae jan zif taq. Deuvzaq 12-eu nae, aqdir par-aer nar khawf, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf hawr-eu ngar-aq, tiqda bawzaq ma. Aerkhawf, tiqma bawzaq maqngeur. Arnan-aq, aqyawf ngaq-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer ngaq-anr ngaq Da-euq nymrkhanq-anr nae bidov le-awr, khoergar heugar canluf ngae, ngar aqyawf-anr aqdui aqgeu gar irkeuv-euq maqkaq, nawr aqcawq-anr aqyawf-aq ngaq-euq ardov le laer aernaeq de. Khoer-aq, nawr ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq taq-euq ma. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr yawr mawrner taenaeq-awr, aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav deuq sheuqlaf-awr, bifnaeq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf aqyawf-anr sheuqkhof naeq-euq mae. Haeqsher guv-eu mirnae, Aqbyaqhaq arnavni mrlaeq maqsiq. Aqyawf guv-eu mirnae, jaqmyawf myawf-awr, aqyawf guv-eu mirnae, yawqha yadaef ni taef-aer sharnoeq-awr, Saqlar yashuq gar maqpar geuf nga. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq irtsav daefle garkawv maqpar sharnoeq nga. Teumirnae nawr Miqyaer-euq dawq ngaer-euq nar, uqshoe aertaq-euq lof-aer aqdzawq argan gar mr ya. Teumirnae yawkhav khav yayan nae, 15 nae 18 keuvni, khoerngae Aqbirmaqlaev kar-aer-eu, Hawsher, ngaq-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi javluf-eu maeqhu ngar, nawr kharjawr mawf-eu gar jawr nya taef-a. Khoernar, Saqlar khawf aernaeq-eu, Hawsher, ngar nawq-euq ardov-anr pyur khoer tiqtanr khoer bif-euq ma. Heu-aq, nawq-anr nawq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-euq maeqshi tsoeqkhof naeq-eu arpoeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-euq maeqshi nawr maqmawf yar. Khoernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer Aqbirmaqlaev hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq kuirlaf aqbur deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf zaq jawrle nyalar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq-euq miqzaq Saqlar-euq baqdanae, Yaqve Miqyaer nae Aqbirmaqlaev-euq nymr-euq lafkhoer kharjawr-eu zaqmiq aqbur deuq-euq zaq-euq jawrzar dawqtawvluf piqtaeq jir naeq taq-euq mae. Haeqsher Aqbyaqhaq nae guv-awr nae jaqmyawf myawf-eu mirnae, Aqbirmaqlaev-euq tsawrhaq deuq de, zaqmiq aqbur deuq zaq maqdzaeq ler nyani, zaq maqdaef ler ni, zaq maqjawr ler nyani, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav javluf law hawr nga. Heugar aryamq heu yawnymr nymr-anr gui heu aqduimaf hawngae-aq tiqkhaeq larkhaeq taef dur nga lawr. Tiqghaq nav nav pov tser deuq aer-eu, heu-aq tiq khof nyiq khof byan paq laer aer nga. Teumirnae, hae, iqbax javluf-eu mirnae maqbaw maqza le-eu, zaq maqjawr ler nyani shaq-eu khoer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, nar-eu zaqmiq aqbur deuq khawf bi taqler-awr, zaq maqjawr ler nya khoer zaq jawrle-eu nya-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ nymq mr dzoer nymq mr bae guiqlanq ni boshaq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu, Miqyaer-euq tsawrhuiq tsawrma khawf mrlaeq-eu gar, ngamaf haw-awr nae maqmuiq-eu jeq maqya mr nga, yayanr-eu jeq jav nga. Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf-awr nae yanrnya-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufni nawr cawba naeqlaf. Maqngeur nar tiqghaq navnav Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq garmr zaq pyeuf-eu khawf, laeq-ir taq-eu jav nar, laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer daefpov daefpar mrnya ni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ngeur nya taef-a lawq. Uqshoe gui ghae-eu gar nae aqduimaf Heumyav jeq dzawr ma arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya-eu mae laer tiqpov paq-aer jeq. Hae, nawr-aq, lawq-anr nae dovle nar, aqkaq yaqkov mawr-awr nae, jirbaq dawryaef-awr nae, nae myawf ni gaq laer aertaq. Teumirnae, aqbyaq aqkawr jeq nawr-aq, nawr-aq khawf jirbaq dawryaef haw nga, mrlaeq haw mae, nawr-aq khawf. Morseq tiqpov Irsaqleqlav tsawrhaq dawq bofdov mirnae, dawq ngaeq-awr nae khaqlo nae ircuf bi dovle aer-eu khoer-aq, aqpaf laer darcuir yur nae aqyawf ghawqyoeq yur nae nyiq pov nyiq ghae mirnae, Morseq sarjax-euq mirtsaq-anr, sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr maqjav ur-ir-a arlawq. Mirkhanq-anr gawqjawq uqduq Miqyaer naeq-aer ya ghofjawr ler-aq yashir-a arlawq. Daqbir Baqsheqbav ircuf tiq gar mawrmawr nae, Baqsheqbav khaqdzerzaq saef-awr, Baqsheqbav sheuqdav-awr nae aqyawf-euq miqzaq muiq-a. Hae, tsawrhuiq tsawrma Nawr-aq khawf, Morseq khawf, Daqbir khawf, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr nae-euq tafsaef ler laer ghae ngae ni, aqcawq Beqtuvluv jawrgar oe-awr nae, Nawr khawf Yeqsur-euq zaqlanr ma. Beqtuvluv aer, Maqsiq, maqsiq, maqsiq laer smr pov byanni Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya nya laer jaqmyawf myawf. Baqnaqbar laer kur-eu Pawrluv cawq tiq ghaq, aqyawf Miqyaer-anr zawr jan, aqyawf kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr nae Miqyaer-anr damqnaeq peuq-eu. Aerkhawf tiqpov keuvlar ngae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr janlar luf gar aqyawf Heqbyaer tsawrhaq-anr ur-eu mirnae, maeqnaeq-eu tsawrhaq-euq maeqnan pyawr yawr nae can tae ghae-a. Teumirnae, hae gar aerlaf-euq tsawrhuiq tsawrma heudeuq-aq, Nawr-aq, Morseq, Daqbir, Beqtuvluv, Baqnaqbar heu-aq, Miqyaer-anr yawkhav-aer jan-eu saflar paw-eu tsawrhuiq tsawrma pyeuf-a. Aerlawr khawf aqyawfmaf laeq-ir haw mae, mrlaeq haw mae. Aerkhawf laeq-ir-euq khawf laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir gar nae dzawgeuf-awr nae, turlar-awr nae Miqyaer nae yawkhav-aer bizmq-eu mae. Hae, Lormav deuvma 15 deuvzaq 4-anr tiqkawv lof deuv kar-eu tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Teumirnae, aer-eu gar tsawrhuiq tsawrma heudeuq jan-eu tsawrhaq heudeuq khawf laeq-ir mae laer aer-eu heu-aq, aqduimaf khawf laeq-ir nya taef-a de laeq-ir-awq laer aqdui-anr pyaeq-awr nae bi laeq-ir-eu khoerjeq maqngeur-a. Maqya laeq-ir ni yanr-awq, dzawgeuf-awq laer aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu garkawv nga. Tsawrhuiq tsawrma heudeuq khawfni laeq-ir nya mar-iq, aqduimaf ngeur dzaeq arnavni yayanr-eu nga. Aqduimaf ngeur dzaeq yawkhav khav-aer yayanr de laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq yaerbof lafkhoer-aq, tsawrhuiq tsawrma deuq garkawv yawmuiq deuq taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu garkawv, shafdawr lar paq-aer garkawv, daqga lar paq-aer garkawv, ghawqmyani bof-anr taq gar yamawr-a. Arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-aq zaftaq-euq Miqyaer maqnga. Aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr nae, aqdui-anr mirdzeur geufmawf-eu Miqyaer mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer sher. Dzawgeuf yawbae jeq-aq laer mae. Laeq-ir haw-eu jeq maqpar ya laeq-ir ni yawkhav yanr-awq. ระวังในการจะทำบาป ซ้ำที่เคยทำมาก่อน De, haeq heu mae teumirnae ngar, Aqbyaqhaq-anr laeqpov guq laer yakur paq nga laer noeq. Aqjeq mirnae nar, yawbae khawf heu garkawv laeq-ir-euq mirnae de. Hae, ardanqbae-eu aqmyan nga laer nar, sanqpaq Paqlawr, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12, deuvzaq 10-anr nae 20 lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir ngae, heulof myawf mae. Teu-aq ngaq-anr dur ma le laer-awr nae, sanqpaq Paqlawr nae sheuqkeuv lawq mae. Sanqpaq Paqlawr siqlar siqnya ngae-aq, nawr ngaq-anr jaqmyawf myawf nga laer aer nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi taeq khof laf. Haeq nar nymr pov-aq, nyiq pov tiqpov sanqpaq aqbir maqlaer, jaqmyawf par myawf lar-euq mae. Teumirnae, Heude aqdui ya-ir car. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12-anr, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a laer tiqkawv lawr tiqpov gu ma-a lawr. Tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Lormav deuvma 12 deuvzaq 21, tiqkawv lawr tiq nyiq smr, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar, yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Maqsiq dzeurlaf ngae, nawr banq mrlaeq haw-eu maqpar mr ma laer aer-euq khawfni-eu par mr-ir-euq aqjeq jav laf? Tsaq-awr dawr-eu jeq laf? Maqtsaq maqdawr-eu jeq laf? Maqshawr-eu jeq laf? Aqgeu jeq mrlaeq haw-awr, iqbax aqgeu hmq mrlaeq haw-euq khoer, ngar maqpar mr ma laer yawqha yawqha aer haw-euq khoer, ngae-awr maqngeur nar, ngae-euq taef maqngeur, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler ni. Haeq teumae, yawqha nae maqghaqler haw-euq maqngeur nar, maqtsaq-eu jeq, maqdawr-eu jeq, maqshawr-eu jeq, yawqha ghaqlar haw-eu jeq-anr yawqha ghaq-aer jir-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ เพื่อเลี่ยงการทำในสิ่งที่ผิด Aqbyaqhaq Heqbyoq laer kur gar jawr-eu-aq, Heqbyoq laer aernar cawqcawq taf-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq taf, paeqzaq maqzaq khawf yawmuiq paq-aer ghoer-awr gaq-euq lafkhoer jawr. Aerkhawf, Heqbyoq-anr jawr-eu khoer, Heqbyoq-anr maqngeur ba, Geqlav laer jeq. Geqlav laer aernar, yawjawq yawlan laer aermawf nga, วนวนเวียนเวียน laer. Teumirnae, Heqbyoq nar Miqyaer nae bijawr-euq Miqyaer-euq saqdar mirtsaq mae. Aerkhawf, Geqlav teu nar mirkaq nga mirkaq. Arlawq lafov paw Neqger khoerjeq Irsaqleqlav mirkhanq hawr Irjirtuv mirkhanq paw-ir-eu garma-anr jav-eu nar teugar เป็นดินแดนของศัตรู Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu tsawrhaq-euq jawrduq nga. Teumirnae heugar dzawgeuf aqjeq la aernar, nawr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr taqjawr-ir. Nawq-euq saflar paw maqmuiq-eu jawrduq-anr taqjawr-ir. Aqjeq mirnae aernar, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar, haeq khoer nae, nawq nae mrlaeq haw-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar mrlaeq lar. Nawq nae mrlaeq haw-eu jawrduq-anr jawr-ir nar mrlaeq lar. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqjeq mirnae uvlar laq, aqjeq mirnae myawf-eu laq, aqjeq mirnae mrlaeq-eu la laer aernar, yawqghaq ghaq-aer ya aernar, jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-aq, Miqyaer jawr-ir-awq laer maqaer gar, aqyawf taef-ir-awr nae jawr-ir-euq mirnae, aqcawq-anr haw-awr nae aqcawq lof-aer daef, aqcawq noeq-eu lof noeq, aqcawq mr-eu lof-aer mrcaw-ir-euq. Dawqtaf deuvma 22 deuvzaq 3 tiqkawv lof geukar-eu tiq nyiq smr, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq yawcawv jeq dui nga laer hawmawr-awr caevzaf-eu mae. Aerkhawf, maqtsov-euq zaq maeqhu paw cankur ghae-awr khaeq-eu gar yadaq-eu mae. Noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq, sharnoeq nya-eu tsawrhaq, maeqhu paw coeqlar-eu jeq jav nga, deuqlar-eu jeq jav nga, murjur jurlar-eu jeq jav nga, maqghaqler-eu jeq javlar-eu jeq nga, aqdui ya coq-ir-eu jeq nga laer hawmawr ngae, yanr-awr mae. Aerkhawf, maqdzaw-eu zaq aqjeq laer, khoerlof jav gar maqyanr maqyanr ni-euq ir mawr ghae-awr, maqganr maqyanr-aer ir ghae-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar gar yadaq-eu. De khoerjeq, Aqbyaqhaq heu-aq, maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf laeq-ir haw, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr khawf sanqpaq paqlawr myawf haw-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi paerdzae haw-eu mirnae, haeq heu pov aqyawf maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Teumirnae, maqdzaw-eu zaq laer aer-eu heu-aq, sanqbof maqdzaw-eu gar nae aer maqngeur-a ni. Laeq-ir-euq gar nae maqdzaw peuq-eu tsawrhaq khawf aer-awq-aq, mrlaeq pov mrlaeq lar-eu, laeq pov laeq lar lar-eu, banq pov banq lar lar-eu, mrbanq-eu gar nae maqdzaw peuq-aer, mrlaeq-eu gar nae maqdzaw peuq-aer, mrlaeq haw-eu jeq maqmuiq-eu jeq aernar-eu, yawlaf dawrgav laer aermawf-eu taef, aqdzawq argan laer aermawf-eu taef. Teumirnae, aqdzawq argan, yawlaf dawrgav, maeqhu paw maqmuiq-eu jeq jav nga laer hawmawr khawf irghae-awr nae yadaq-eu mae. Hae teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq mirnae lef-ir-euq la laer aernar, aqyawf jawr-ir paq-aer maqghae-eu gar jawr-ir-euq mirnae, teumirnae aqdui laeq-ir haw-eu jeq maqya laeq-ir ni maqngeur nar, maqlaeq-ir haw-eu jeq khawf maqya laeq-ir ni aqjeq nga laer, jawr paq-aer maqghae gar taqjawr. Nawr yarkhawf dawr-eu tsawrhaq, yarkhawf dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar dawrkhoeq mae. Jirbaq dawr-eu maqpar dawr ma laer aer-eu khawf jeq-eu, jirbaq dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar jirbaq dawr-ir. Aqbur aqli garkawv yawflaf ni daef haw-eu khoer, muiqlar ma parlar ma laer aer-eu khawf jeq-eu, yawflaf ni daef-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar yawflaf ni par daef khoer ya. Teumirnae maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taqjawr laer paq-aer sher. Noeqtaq nya ma laq? Lortaf lawr Lortaf, aqyawf jawr paq-aer maqghae gar jawr-eu mirnae, aqjeq-aq, aqyawf yarkhaq bi dar-euq mae. Jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar aqjeq-aq, mawrlar-eu, mawrlar-eu jeq lawr, naqmawr gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr-eu nar, mawrlar gaqlar-eu jeq sharnoeq sharsawr laf nar aqjeq-aq, ngaeqdov lef-eu mae. Nar ngaeqdov lef-eu jeq aqjeq-aq, mrdov laf, mrdov laf-eu jeq aqjeq-aq, dzaw-ir-a, dzaw-ir jeq aqjeq-aq, shaevdzeuf pyeuf-ir-a. Teumirnae, haeq heu mae aqjeq mirnae jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr-ir lar aernar, maqngeur-eu jeq yamawr, maqtsaq-eu jeq yagaq. Narhaq narhaq-aer narhaq, haw haw-aer haw nar, arngeur paq nga-iq, teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq-a. Nar teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq lar nar, mrhaw maqngeur mar-iq laer ngaeqdov lef-awr, ngaeqdov lef-awr nae mrhaw, mrhaw nar mrdzaw shaw-awr, mrdzaw-awr nae mr-ir. Aer ma, yarkhawf dawr gar mawr mawr-aer jawr, yawter nga daef deuq laer, yawkuir nya laf dov, yawkuir nya laer par aer lar nar, nymrgawq maqgawq lar nya laer par aer nar, te taef maqngeur. Nymrgawq maqgawq lar nar, ngaq jir dawr haw maqya ler teu-a laer ngaeqdov laf nga lawr. Ngar jir dawr haw maqya, ngaeqdov laf nar aqjeq laer ngar jir dawr-aer shir lor. Ardawq bae nga, nawr yawlaf mir nga par dawr-aer shir. Nymrgawq yawnya dawq-awr nae dawr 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 nya. Dawr dzaw shaw, mr dzaw shaw, dzaw-ir shaw nae aqjeq nga, shaevdzeuf pyeuf-ir shaw. De, maqmuiq-eu jeq mr-eu gar jawr nar, maqmuiq-eu jeq dzaw-ir-a. Teumirnae, haeqgar dzawgeuf kar-eu, jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr nga. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1, tiqkawv lof deuvma 1 smr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqngeur-a. Maqsiq, nawr tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu gar canluf le laf? Iqbaxzaq-eu garma-anr yawf le laf? Aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr nuir le laf? Yawjeq majeq, yakhawf dawrdzaw-eu tsawrhaq, yakhawf maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjav jav. Jirbaq dawrdzaw-eu tsawrhaq, jirbaq maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjav jav. Ngar jaev jav bi jav-awq. Jirbaq maqdawr nya-a. Aqbur lof dur-a. Aqbur lof dur nae zaqyo nyiq ghaq jawr ma le nga laer nae. Haeq teu nga, nawr dawr-eu teu, teu maqdawr nar aqli maqli lar mirnae yadawr. Aqsur ghaq nya aqli maqngeur. Teumirnae, khoerjeq aqjav jav lar. Iqbax bimr ni lawr, kurcawq lar ngae, taqtawf le. Teu jir iqbax-euq murjur. Daef saqdaq-eu murjur tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae jawrpaq-aer maqghae-eu gar jawr nar laeq-ir nya. Maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae-eu gar taqjawr. De yawjeq maqjeq jav ghaq muiq-eu jirbaq dawr-eu aqjeq jeq jav gar, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu gar, iqdaeq iqcae lafmur jav-eu gar, yawkhav khav jav nya maqngeur nar, jawrpaq-aer maqghae-eu gar jawr nar, laeq-ir-eu yawduq mawf mae. Teu baqdanae Aqbyaqhaq laeq-ir-euq mae arlawq. Geqlaf jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-euq mirnae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqpuq kawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar arlawq. Smr jeq tiqjeq-anr irma Miqyaer tsawrhaq khawf ni-euq laeq-ir nya mae laer, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, maqya laeq-ir ni gov-eu jeq nae taqbi ghaq lar, อย่ากลัวจนทำให้เราผิดพลาด Guv-eu jeq heu-aq, naef saqdaq ardzaeq-aer zmq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavcawv luf-eu keuka tiqjeq pyeuf nga. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrjmq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq, maqmuiq-a. Miqyaer-anr guv-eu-aq yawmuiq mae. Miqyaer-anr guv-eu-aq, Miqyaer-anr ความกลัวเป็นสิ่งหนึ่งที่หน้าไหว้หลังหลอก aer-lawq. Maeqhu paw janrsaq-awr nar, maeqhu paw tiqjeq nar, maeqhu paw tiqjeq-aer. Teumirnae, tsawrhaq-anr guv jeq teu-aq, lanrjmq paf-a. Teumirnae, nawr tsawrhaq-anr guvluf le laf. Tsawrhaq-anr guvluf nar, lanrjmq paf ler taq-awr nae jeq. Nawr lanrjmq paf ler nar, maeqhu paw maqle ganr nya. Miqyaer nae bi ir keuv mawf gar maqir keuv nya. Miqyaer nae bi mr-eu jeq-anr guvluf paer maqmr nya. Nawr nawq-eu daefzir teu tiqjeqpaq-euq zaqkhav geuf taq-awr nae byav naeq jawr-a. Teumirnae, heudeuq taqmawf nya de. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25-eu tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrjmq pyeuf-eu mae. Guv-eu jeq-anr aqjox ghaqler nya laf aernar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Teumirnae nawr guvluf nar gaq-eu jeq maqanr mirnae, nawr aqjeq mirnae guv-eu la aernar, gaq-eu jeq cuiv-eu mirnae, gaq-eu jeq anrlar ngae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq ya taedov mae. Haer khoerjeq Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr gaq-eu law mae. Aqyawf-euq paeqzaq-anr gaq-eu law mae. Aerkhawf khawf Miqyaer-anr jan-eu cuiv-ir-awr, Miqyaer-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha paeqzaq-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha yawqha dawqpae taq-eu myaqlar-awr nae, yawqha yawqha guv-eu jeq anrlar-awr nae, gaq-eu jeq byovshawq. Teumirnae aqmyan maqkaq, nawr guv-eu teu-aq, maqgaq-eu mirnae ghae-a. Ngaq-anr guv nya laer-eu tsawrhaq deuq guv nya nga. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr guv-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgaq-eu ghae mae. Guv-eu nar, aqjeq-aq, teujir jaqmyawf tiqjeq mae. De teumirnae, jaqmyawf-eu lanrjmq-anr taqpaf ler aer jeq. Guv-eu lanrjmq-anr taqpaf ler. Aqjox-aer guv-eu lanrjmq nae tanqdeuv kuir nya nga aernar, gaq-eu jeq yamyaq lar. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq nya mae. Haeqgar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18-eu tiqkawv lof tiq bof gui ma lawr. Tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqnga. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Haleluya! Gaq-eu jeq shaevdav le taf. Aqyawf ghaq-aq, Aqda Miqyaer gaq-eu jeq shaevdav le-awr nae guv-eu jeq bi dov-ir lawq. Or, Aqda, nawq-euq gaq-eu jeq nae bartirsaq mr naeqlaf-awr nae, gaq-eu jeq shaevdav laf-awr nae, guv-eu jeq bi dov-ir lawq. Gaq-eu yawshaef byanle-awr nae guv-eu yawzanr bi dov-ir lawq. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shaq-eu. Aqmeq. Guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la laer siq. Aqjeq laer? Teudawq bi narhaq mawf-eu shaq-eu. Ngar aernaeq nya, guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, aqma aqda nae guv maeqnaeq-euq mirnae. De, guv-eu teu dzawr-eu tiqjeq pyeuf nga. De, aqma aqda guvcoer nar zaq khawf guvcoer-a. Teumirnae nawr zaq-anr bi guv mawf nar, guv maeqnaeq de. Aerkhawf, aerni ghaq de, taqguv maeqnaeq. Laqkhaq caer maeqnaeq. Nawr laqkhaq caer-eu teu, zaqdeuq-anr laqkhaq caer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf nawr guv-eu nar, khanqlanr-eu nar, noeqshaq-eu nar, nawq-euq zaq-anr guv-eu jeq maeqnaeq-awr, khanqlanr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae taqguv maeqnaeq. Teumirnae, haeq heugar nawr nawqma nawqda guv mirnae nawr jir guvluf nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guv-eu shurjav deuq beutar ma. Aqmeq. De khoerjeq buq-ir-awq. Miqyaer bi buq-ir mawf mae de. Aqjeq mirnae guv-eu la nar, aqma aqda guv maeqnaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, guvlar paq-aer ghae jeq puq haw mawr-eu mirnae, arlawq, khoergar nae guv-ir nae, arlawq, teu, arlawq, nawr puq haw mawr haw-eu teu nae taqbi bafdawq taq. Nawr guv-ir-eu jeq yamawr haw-eu lawhawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ghawqshaq gaq-awr nae, nawr guv-eu jeq nae bi buq-ir nya. Aqmeq. De, puq haw mawr haw-eu mirnae guv-eu, smr jeq tiqjeq nar, yawlaeq yawca jav-eu mirnae, mrlaeq taq-eu jav-eu mirnae, tiqnan-aq aqcawq mawr-eu law maqsiq, aqcawq nyaefzaq nya law maqsiq, aqcawq tae bi le-eu law maqsiq laer, yawbanq yawlaeq jeq mrtaq-eu jav-eu mirnae, oe jeq tiqjeq-aq, guv-eu janrgeuf-eu laer jeq. Haeq heu zaqdeuq yayanr-a de, zaqguq deuq yayanr-a. เป็นอาการเรียกร้องความสนใจ Aqcawq bi haw mawf mirnae, aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf mirnae, nar, guv-eu janrgeuf-eu khoer, marmarni guv-ir shawq. Haeq heu tsawrhaq khavlar-eu deuq, guvluf-eu tsawrhaq deuq, narciq deuq-ir tiqya guv tser haw ngae, ardanq bae ngae nae-aq, tiqjeq maqguv gar nae, guv-eu janrgeuf-awr guvdzaw-awr nae guv-ir taq-eu nga laer povmawr-eu tsawrhaq jawr-a de. Arsaq saq-eu jeq jeq mirnae nar nga laer nar, nuidur nuilov-anr taeqtaq-eu mirnae, nuidur nuilov dovlar gar narhaq-eu mirnae, Aqbyaqhaq aer-awr, ngar noeq-eu ma laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr bi khoerlof durler-eu mirnae, aqyawf lofler-eu mirnae, yawqha yawqha dawqpae taq-eu mirnae. Teumirnae, haeq heudeuq de, nawr guvluf-eu deuq aqjeq mirnae guvluf-eu nya laer povduq-awr nae, nawr guv-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur ghoe nar aqler nya mae. Aqmeq. De, nawr guv-eu ghoer maqya daef-a, guv ghoer maqya shaq, guv-eu zaqkhav, guv-eu jeq-eu zaqkhav maqya geuf-a. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Guv-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer yawkawr kawr-ir ma. Tiq, yawtsaq yawdawr nae ghaqler nya mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 38-aer, nawr yawtsaq yawdawr jeq siqnya mae. Yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Maqngeur gar, guv paq-aer maqghae gar, guv guv jawr-a. Tsawrhaq myaqni. Teumirnae, Miqyaer-anr siqnya lar, Miqyaer-anr dawq siqnya lar, Miqyaer-euq zaq geuf nar guv-eu jeq nae yapuq-ir nga laer siqnya lar nae guv-eu jeq-anr ghaqler. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu jeq, guv-eu jeq-anr ghaqler mae laer uqshoe aqduimaf guiqma laf-awr jeq Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 zanr-eu mae. Guv-eu jeq teu-aq, gaq-eu jeq byanlar ngae yadov-ir-eu mae. Aqdir gaq-eu jeq teu-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq lawnmr-aq, Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq-anr marmarni gaq lawnmr-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae Guv-eu jeq ghaq yur ghaq ler nya lar aernar, gaq-eu jeq bif nya lar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq ghaq dawq mae. Jan-eu jeq, guv-eu jeq ghaq ler nya mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq, jan-eu jeq maqmr nar Miqyaer nuikhanr shir maqjanr nya. Miqyaer jawrgar lar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer tsawrhaq nae mae laer yajan-eu mae. Aqmeq. Miqyaer jawrgar le nar Miqyaer maqcawba nya tiqjeq maqjan. Miqyaer guv-eu jeq bi ghaqler ni khawf cawba naeqlaf. Nuima yawkaq teu lawr, mrghanr nae mrdeuv mae, maqguv. Miqyaer-anr ghoer nae ghaqler ma laer noeqtsaev nar, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Ersaqtaq aqyawf-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq, Paqshar sanqpaq nae saef jir-eu aryamq keuvlar. Teumirnae aqyawf noeqtsaev-awr nae sanqpaq jawrgar le-aq, sanqpaq maqkur gar le nar, kawqlanr yabi tov tsaev laer maqaer nya-eu. Nar Ersaqtaq aqjeq aer nga laer nar, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrhaq maqbi shirbyov jir mawf-eu mirnae, sanqpaq jawrgar le ngae, sanqpaq nuikhanr maqcaer, ngaq-anr saef lar nar, yabi saef nga lawr, yashir nar shir taef-a, ngar le ma laer, aqyawf guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, nuima khaqduq ni taq-awr nae, hae, zawr muiq-eu, myavpyawq navmaer muiq-eu taef-aer maqngeur, nuima muiq-eu, nuijan zif-eu, nuima khaqduq ni anr-eu gaq-eu jeq jan-eu Ersaqtaq, nuima yawkaq baqdanae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca bibuq-ir nya. Teumirnae nuima khaqduq ni ghae teu guv-eu jeq-anr ghaqler nya. Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae, Aqbyaqhaq mir-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq nae yawqgar navluf jawr ma, yawqjawr navluf jawr ma. Ngar nawq-euq gharduq daeqdaq duq bif ma. Ngar nawq-anr bi baw bi za le ma laer aertaq-euq khoermaer jir shawq-aq, aqyawf-anr durlar dovlar-eu, aqyawf-anr noeqlar-eu jeq-anr yawqha yawqha dawqpae taq-euq mirnae. Teumirnae nawr khawf Miqyaer-euq dawq sarjax aqjox-aer taq la laer noeqkeuv nar maqguv-a de. Uqshoe sarkir kamq lar-eu tiq ghaq aer mae-a, Irsaqyar deuvma 40 deuvzaq 10 lafkhoer, taqguv. Ngar nawq nae jawr, ngar nawq-anr cawba ma, nawq-anr bibuq-ir ma. Aqmeq. Teumirnae ngar maqngaer, Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui nae jawr mae. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer, ngar mirtsaq-euq arsaq saq ngae keuvni nawq nae jawr ma laer gar, ngar jan-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq sarjax kar noeqkeuv ngae, guv-eu jeq-anr ghaqler ma. Nawr khawf Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae guv-eu jeq-anr ghaqler nya taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Maqya mr laeq ni guv-eu jeq nae maqya bi ghaq lar nga arlawq. เพื่อเราจะไม่ผิดพลาด เราต้องไม่ให้ความกลัวชนะ Aqjeq mirnae dawqdaq sanqbof deuvma 29 deuvzaq 25 lafkhoer kawvlawr jeq paq geufma tiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu lanrjmq pyeuf-eu mae. Aqjeq laer, heudeuq lawnmr aqduimaf siqnya mae arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof geuf kar-eu tiq smr, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Guv-eu nuima teu-aq Miqyaer-anr nae oe maqnga. Naef saqdaq aqdui-anr lavguv mawf-a. Aqdui-anr khaeq-eu khav-eu, aqdui-anr jav-eu jeq khoeq-awr, aqdui jav-eu jeq lavcawv-eu, aqdui-anr saef-eu laer aqyawf lavguv mawf-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr jeq bifnaeq laf nga, baoq bifnaeq laf. Dunamis, dunamis aer-eu dawq nar, ไดนาโม arlawq, ไดนาโม aernar เครื่องปั่นไฟ ให้ความสว่าง yawshaef byacaevnaeq laf-eu-aq, hawr-eu ไดนาไมต์ aernar maqpur miqzir, เครื่องกำเนิดไฟฟ้า hawr-eu maqpur miqzir bifnaeq laf nga mae. Naef saqdaq-anr ghaqler nyani, hawr-eu aqcawq-anr ghaqler nyani-aq gaq-eu jeq, gaq-eu jeq awr nar aqjeq laer, aqjeq yadov-ir-a laer, guv-eu jeq yadov-ir-eu mae. Haer heu hmq mae. Shaqdzaeq dzaeq-eu, awqdzaeq par-aer ghae-eu jeq, shaqdzaeq dzaeq-eu jeq par pyeuflar. Aqjeq laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haer heu khawf yawshawr saflar aqdui-anr cawba naeqlaf nar, aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya ma. Aqmeq. Haer heu mae, Aqbyaqhaq yawqha-euq nuima-anr ghaqler lawnmr-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu, aqyawf, Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv lawnmr-aq, yawqha nuima nuinoeq-anr khaqnaer lawnmr-aq, aqyawf maqguv-a, aqyawf maqmyawf-a, aqyawf maqguv-aer aqyawf maqmyawf lawnmr-aq, garkawv khoerdeuq maqdov lar. Dzawrkeuv oeq jeq tiqjeq ni ma. Aqduimaf aqjeq garkawv dzawluf le laer tiqkawv lof-aer tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Ardanqbae jeq aqjeq mirnae laeq-ir nya la laer, laeq-ir haw-eu jeq-eu maqpar ya laeq-ir ni yawqha-aer nymr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae gar taq jawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Aqmyan maqkaq, guv-eu jeq nae bi ghaq lar nar, laeq-ir-eu laer ghae. Teumirnae guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Dzawrkeuv oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. บาปอื่นๆ เดินตามความบาปแห่งการโกหก Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae-eu mae laer siq. Zanrdawq khofdawq ghoeq dawq tiqdawq aqjeq laer, nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq teu aqsurghaq laer aernaeq-a laer, aqyawf aqnyir aqyawf dmr ma le laer aer ma. Nar aqyawf dmr myawf-eu mirnae zawr laeq-ir-eu mae. Aqgar เศรษฐีจะโกหกแบบขั้นเทพ laer taq, aqjox ghae jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq, jawrdav nae taqnae ir-awr shirni-eu bawq deuq jaqbae, deuq nar ir-a paq bawq-iq ผิดปกติ พูดนอกเรื่องไปเรื่อย แบบนี้ทำไม่หยุด จะหรือแบบ พูดคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทำตัวนิ่งเกินไป Uqshoe aqkuir gaqdui taq-awr tsawrhaq mawr le gar nar, tiqtaef deuq maqsiq jaqmyawf myawf ghae maqsiq aqjeq gar maqsiq. Aqbyaqhaq nae jaqmyawf myawf-eu iqbax aqjox la aernar, haeqgar de, saqlar khawf mrler-awr myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Khoerbar irtur-ir ngae-aq, saqlar maqmr ler-aq, Aqbyaqhaq taef myawf-a meurbur-aq, uqduq sanqpaq Aqbirmaqlaer aernaeq ma lawr, aqyawf ngaq-anr dov ma laer aernaeq. Teumirnae laeq-eu mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nga laer mir, tiqpav tsaq-eu tiqpav myawf-euq mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Tiqpav tsaq-eu khoer-aq, uqdmr ma laer khoer-aq tiqdav bawzaq mae. Aerkhawf tiqma bawzaq maqnga, maqnyir jawr mirnae lawr. Aqbyaqhaq yawf aqda. Teumirnae tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu hmq laeqdzaeq-a. Tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu hmq laeqdzaeq-a. Tiqpav myawf-eu teu mae laeqdzaeq-eu. Yawlaeq-awr yawtsaq jeq, jaqmyawf myawf jir nae jaqmyawf myawf-eu le laer aer lawr ma. Yawjeq majeq, irnov aqbar dovlar taef-a, irnov bi hawq maqjeq smr, laeq-ir haw-euq gar nae maqdzawr geuf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Baq Irjirtuv-anr laeq-ir haw-eu maqdzawr geuf-eu mirnae arlawq oe nar, mq-awr coe-eu jeq bi dovlar paq-aer myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Aqyawf-euq miqzaq sanqpaq Aqbirmaqlaer nae sheuqghae-eu lawq, ngar cuiv cuiv nae maqngeur lawq ma arlawq. Ngar jeq tiqjeq, Miqyaer-anr navmaqtser aqcawq-anr guv-eu guv-awr myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae sher. Dzardof laer boftaq-euq khoernar, dawqtawvluf dzaq nar yawdoer mae laer jaqmyawf dawqtawvluf jaqmyawf. Nar tiqdzaq-aq, ircuf myaqmyaq ni mawr dzardof-awr nae tiq ba dawqdawq dawq taef-a laer dawr dawr dawr-eu baq dawr-awq ma. Arcuiv Aqgeu mqlaeq lar dzaeq-a teu, ircuf laer uqtaq-eu gar nae dzardof anr-eu teu mae. Teumirnae, jaqmyawf myawf tiqbyan ni myawf-awr nae laeqbymr tawv nar teu-aq, maqgar siq. Teu khawf yawdoer mae. Aerkhawf, jaqmyawf tiqpav myawf-awr nae yawtsaq anr le laer, yaw maqtsaq-eu khoer yawtsaq-eu janrluf khoer haeq heu-anr dur mae de. Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq can tae le-eu mirnae de. Zanrdawq khofdawq haeq heu mrbanq-eu teu baqdanae aqjeq-a, banq-awr joe-eu jeq can tae le-eu laer ghae lar. Nar tserdawq tiqdawq aqjeq laer taq, nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjir taeq. Nar uqdzan dzanler nae tiqdawq laer yamawf ler nar heu mae. Zanrdawq khofdawq yawbae dawq aqjeq laer aer-a laer, ngar maqngeur nar Miqyaer noeqghaq taqbi jawr. Miqyaer-anr Miqyaer maqbi pyeuf nar, ngar Miqyaer le laer aer-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nae dartsaev taq-eu gar maqgeuf nar, ngar Miqyaer geuf-awr nae dartsaev ma laer aer-eu mirnae, aqyawf ardanq bae-eu khoer maqtsaq-eu mirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laeqler-eu teu-aq, tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq can tae le-eu mae-a. Teumirnae, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma de, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer nar, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae laer sher. Aqjeq laer, มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความผิดพลาด de, aqdui laeq-ir shaw-eu nar, Lormav deuvma 6 deuvzaq 23 aer-eu, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer aertaq. Yashir-eu mae laer aertaq-eu teu-aq, yaghawq-ir-eu mae, maqtsaq maqdzoer mirni maqsar ni guirdeuv deuv-eu jeq jav gar khawf aermawf-eu mae. Aqlawq teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer, tiqpov par tmr tmr ler ma ardanq bae jeq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq, laeq-ir haw-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar tiqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oe jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq ghawqmya jeq can tae le-a arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq jeq nga laer, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae de. Teumirnae yawlaeq dawqtawvluf siqyoeq saeq-eu dur-aq, siqyoeq saeq ghae-eu taf nar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, aqdui iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, yawlaeq-eu arpoeq khoerkaq daef ghae-eu mirnae daefdov lar arlawq. Dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 26 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq tsawrcawv-anr ga tsaq-eu-aq, yawflaf ni ghae-eu cuq hawr-eu lavjawf taq-euq nanrduq-anr dur-eu mae. คนชอบธรรมที่ยอมแพ้คุณธรรม เหมือนน้ำพุมีโคลน หรือเหมือนน้ำบ่อที่สกปรก Laeq-ir shaw-eu taf nar, ircuf jawf-ir-euq-a. Ircuf yawjawf dawr mawf nya. Ircuf yawjawf maqdawr mawf nya. Teumirnae Miqyaer khawf aqdui-euq daefzir yawjawf maqbi jawf ma. Daefzir yawjawf-anr nae guiqlanq shar gar Miqyaer maqnar-eu ma. Daefzir yawjawf-anr nae car car jaceuq gar jaqmyawf anr-a teughaq laer Miqyaer nuidav dav-eu. Daefzir yawjawf-anr nae arnavni Miqyaer garmanr laer laejae khawf, maqshawr-eu ircuf-eu dur mirnae, Miqyaer hawngae nuikhanr tiqpawf-iq maqshir-a. Arlawq teumirnae, aqdui ghov-awr jaqmyawf myawf-awr iqbax mrshawr-eu taf nar, ircuf yawjawf lof-aer dur-ir mirnae, haeq teu mae, iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer nae bi lafshawr. Ngaq-euq iqbax, ngar sharpyaeq ma. Ngaq-euq daefzir iqbax nae maqbi lavjawf-aer, ircuf yawshawr lof-aer, daefzir yawshawr shawr-aer daef ma. Iqbax-euq arpoeq aqjox la laer nar, iqbax-euq baqdanae maqir mawf-eu gar yaqyaer. Miqyaer mawrluf-aq, nar siqyoeq seq-eu lof-aer mrlaeq-eu taf nar tiqpov can tae ler-a lawq. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu teu-aq, maeqpar-eu gar yataf-eu mae, การลงวินัย การทำโทษ arlawq. Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tsawrhaq nae aernaeq-ir khawf coeqlar-eu, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu, aqbir maqlae Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq nae birtaeq-a. Nawr ngaq-anr teu lof-aer irjanr le, tawr irjanr paq-aer maqghae ghae janr naeq laf nga nawr laer, or, yapyawq byav laer ir nae shafdawr-ir tafkaq-ir. Arlawq, Miqyaer khawf aqyawf-anr maeqnaeq, aqcawq sanqtif tif-eu mae. Arlawq, Miqyaer jan ma laer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu, Miqyaer-euq cawq laer aer-eu, aqjox-aer tawr-aer mr-eu nga, aqjox-aer tawr-aer ngaeq-eu nga, aqjox-aer tawr-aer daef-eu nga. Muiq-eu sarjax byov-ir-eu mae. Miqyaer yawmuiq-a de, Miqyaer cawba nya mae de laer par ngaeq-ir-eu baoq-anr mae. Lortav, arlawq, sarkir kamq-eu baoq maqmr lof-aer, Miqyaer-euq dawq dzawr mr-eu baoq maqmr lof-aer, Aqbyaqhaq jir Miqyaer-euq dawq dzawr-eu khoer baoq maqanr ni pyeuf-ir mae, arlawq. Teumirnae, nawr daefjawf daefpanq daeflanr taq nar, nawr Kalizaq ma laer aer-eu teu-aq, dzawgeuf-eu duq maqngeur-eu sanqtif tiqduq par pyeuf-ir-a siq. Guiqlanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Aqyawf jir laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqza. Aqbyaqhaq khawf aqyawf guiqlanq maqza-eu taef maqngeur-eu, aqcawq guiqlanq maqza. Aerkhawf aqbir maqlaev-eu tsawrhaq deuq lawr, zaqdeuq maqtsaevler nya, zaqdeuq maqjawrler nya ni yashaq. Nar, ngar noeq-aq arcuiv aqjeq-aq, kandzaeq dzaeq-eu arpoeq aqjeq nga aernar, maqmuiq-eu jeq-anr aqcawq hawgeuf tsawrgeuf-a. Aqma aqda yaqkhawf dawr nar zaq, yaqkhawf dawr aqma aqda, jirbaq dawr nar zaq, jirbaq dawr-eu lof-aer, Aqbyaqhaq jaqmyawf myawf-eu mirnae, Irtsav daefle-awr huiqlar ngae, Irtsav jir aqyawf aqda lof-aer jaqmyawf myawf-a. Aqyawf miqzaq khoer-aq, aqyawf miqzaq le laer maqaer ni, aqyawf-euq dmrma le laer myawf. Teumirnae, daeqdawq nae mr-euq iqbax teu aqcawq hawgeuf dzawgeuf luf-eu mirnae, haeq heu mae. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu aer-aq, maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq cantae le-a, arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae jeq. Dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, laeq-ir mawr-eu jeq maqpar nya naeq-ir ni, yawqghaq-aer yur-awq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oeq jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabi-eu mae. Teumirnae iqnan Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-euq zaq khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Nar maqya laeq-ir ni, aqjeq jeq ya dzawgeuf nga laer, heu oeq jeq ngaq jeq jav mae, arlawq. Aqnymr myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqmawf-awr nae ngar shar mawf nya, arlawq. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaq ha laeq-ir nya nya. Ngaq ha laeq-ir ngae maqpar ya laeq-ir ni, aqjox-aer yayanr la laer, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq laeq-ir-eu garnae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq aerkeuv ma. Yawqjeq navluf maqngeur-eu lawr khawf, nawr aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq bi dzawgeuf mawf nar, Aqda-or, nuima lafkhoer gar mr-awr nae-euq, noeqpov noeqpar mr-awr nae maqpar ya laeq-ir ni, yawqha-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr yawshaef byanaeq, tsaqtsaq taq-eu saqdeuq pyeufnaeq-a, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu daefzir pyeufnya ni cawba naeqlaf. Arsaq saqlar ngae nan, nawr yawmuiq ngar sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf yawmuiq ghaq-awr, yawzaq yawjeq-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr nawr bi uvlanr bi hawpir ma laer ngaq ha hageuf lar gar, ngaq ha noeqtmq ma de. Nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf-anr yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf. Yalaeq-ir haw-eu jeq maqpar yalaeq-ir ni, maqlaeq-ir haw-eu jeq aqcawq yawjawf teu-anr